Non, pas cette neige d'une nuit sous les pâles soleils roses, où le regard au lac des 1000 signes des chiffres avec ennui, les feintes, les chasses, les famines de tant de bêtes glacées. Qu'ai-je à faire de ces traces trop pareilles à celles des hommes? Elles s'en vont toutes vers la tanière et vers le sang. La neige a d'autres signes. Sur l'épaule la plus pure, des oiseaux parfois la blessent d'un seul battement de plumes. Je tremble devant ce saut d'un autre monde. Écoute-moi. Ma solitude est parfaite et pure comme la neige. Blesse-la des mêmes blessures, un battement de cœur, une ombre, et ce regard fermé se rouvrira peut-être sur ton ailleurs. Viens, il n'y a personne. Je suis seul avec les oiseaux. Je regarde l'eau toute étoilée de feuilles mortes et d'écume. Je regarde les maisons des hommes, ces beaux villages renversés aux collines comme des corbeilles de pommes rouges, tous les villages que j'aimais. Viens, lampe nous accueillera encore avant les lampes. Les portes ne sont pas toutes fermées. Un de ces grands laboureurs bleus qui remontent avec la brume au chemin plein des pailles et des fruits morts prendra pitié de notre quête et nous reconnaîtra. Il faut que notre rêve de chaque nuit s'accomplisse. Ce rêve où tu reprends toujours, jusqu'à la prière, jusqu'à la parole, la terrible route des morts. Tu me parles. Je t'écoute de tout mon corps, sans oser rien répondre. Tu voudrais partir, retrouver enfin notre maison perdue, notre village sans nom. J'obéis. Je me lève. Je recommence une longue marche sans heure et sans chemin dans l'herbe, les labours, la neige. Tu ne me quittes plus. Tu es là, toute proche. Ô pauvre présence timide, une voix, une aile, une ombre. Tu n'es plus lasse comme jadis. C'est toi maintenant qui me supplie. Repose-toi. Repose. Mais tu sais bien qu'il n'y a pas de repos. Au-delà des fenêtres, hier, cette bataille d'anges. Leur blancheur par myriades épaissies noircissait le ciel de fausses ténèbres. Une rieuse silencieuse, un désarroi de feuilles mortes. Ces corps jusqu'à la vraie nuit précipités sans fin sur les jardins terrassés. Et les voici qui dorment au matin, lutteurs légers, roulés dans leurs grandes ailes de sel étincelantes. Les membres déjà troués des tiges de fleurs vives, neige de l'absolu, charnier de givre, neige des cygnes trop tôt descendus, fondus en pluie grasse et buée, âprement par les racines aux abois. Étoilez-vous sans peur, astère de l'extrême automne. Le temps de l'adieu n'est pas encore venu. C'est vous qu'on appelle dans mon pays des vendangeuses. Et vous fleurissez parfois hors de l'obscur quand les chars du jeune vent qui traversent lentement la nuit vous frôlent en balançant à leur futaille le feu rose d'une lampe. Vous-même vendangez, proie des abeilles, haute hampe, bleue de brume que je brisais par brassée pour une chambre sans miroir. Et là, vous attendez, patiente et résignée à sa prison, jusqu'au oui suprême des recluses, la seule abeille d'un regard. Oh, de quel miel amer nourri, yeux vivants séparés de l'immense ruche du monde, vos vents appellent au-delà des vitres, vers les roses refleuries et l'automne en feu des vergers. Lieu de torture, ô geôle, le sang et l'éternelle aux prises,
si acharnée sur une chair déchirée, et qui sentait s'épaissir en elle, chaque soir, le sourd triomphe du marbre sur le sang. Le temps lui-même acceptait sa défaite. Détacher doucement ta chambre du fleuve des saisons, comme une barque vers sa rive immobile. Au mur déjà, rongé d'ailleurs, le signaux de la terre et du ciel égarait une dernière caresse. La lumière, la nuit ne sait toujours plus loin de tes sommeils. Mais les volets béants soudain, sur l'abîme d'ombre et de lueur, si j'implorais des étoiles une jubilation moins aiguë, Orion la cime du noyer nu, toujours plus présent, plus proche, mais versé pour toute réponse à un pâle miel empoisonné. Est-ce que tu te souviens encore les pauses miséricordieuses parfois qui venaient rompre cette obsession de l'éternité, les musiques, les visages soudains, sur le sable même de la rive absolue, le dernier adieu du temps. La lumière change comme une voix. Elle n'est plus le témoin sans force d'une agonie. Elle redevient soleil, ce long rayon vivant qui s'agenouille au bord des draps dans un faux réploiement d'ailes. Tu soulèves une main. Tu lui tends l'inquiétement de mère qu'elle glisse à la nuque de leur petit garçon hors d'haleine. Il la pose au creux de ses pommes chaleureuses, dort et détend les doigts qu'il ramène à leur repos. Tes mains dorment dans l'ombre. Là-bas, la première abeille de l'année frôle une vitre fuit. Une abeille, un rayon, qu'est l'adieu plus léger. Mais déjà ton oreille est close, et sur ses lèvres scellées, l'absence dessine le lent sourire sans réponse qui ne s'effacera plus. Entre les roses noircies et ces traînées des baves oranges hier encore capucines, un astère tend ses rameaux de fleurs fripées, tremble silencieusement, supplie. Détresse pour détresse, il n'est pas d'abîme entre celle des plantes et celle des hommes. L'absolu d'une solitude les rapproche jusqu'à l'échange. J'ai vécu cette mutuelle pitié. C'est pourquoi j'entends l'appel à peine balbutié là-bas dans la bise. J'irai toucher les mains ces tiges mordues par le gel. Je les caresserai comme elles avaient frôlé jadis l'épaule du rôdeur jeté dans un vertige de néant contre leur touffe moribonde. J'irai. Mais quelle lourde présence retrouve ces jadis peu à peu. La même liqueur entre les mains tressées, la même odeur prise au rideau, cigarettant à poussière. Mais quelle mollesse m'engluit à cette table où m'efforcer à pas de plomb. J'irai, mais déjà le temps de la nuit se fige aux fenêtres basses. Chaque vitre m'aveugle et ma scène en double sans merci. Perdu dans les bruits des miroirs, emmuré tout vivant avec moi-même, seul, innombrable, seul, sans avoir caressé ni cueilli la tige étoilée qui devait me rouvrir, plus puissante qu'un rameau d'or, notre royaume. Seul. Et quelle flaque de sang dans le miroir où piégeait l'ombre peureuse. Seul. Une lampe éclate. Une heure tonne. Seul. L'auberge des vivants n'est plus celle des morts.
berges de la rivière en cueille le mélilo blanc, la vipérine. Le chemin mouillé noue aux collines son collier de flaques de feuilles. Les nuages, les roseaux, les lentes, herbes en chevelure confuse. Le ciel, les trois sols de novembre descendent avec l'eau de l'écluse. L'air a le goût du noir gel nocturne et se déchire au corps des chasseurs. Un oiseau perdu lustre ses plumes avec un triste cri persécœur. Tais ce cri, nul ne le peut entendre. Ne fatigue plus ton frêle corps. Je sais qui m'appelle, se lamente, les yeux clos sous le soleil des morts. Oh, c'est tagué, ce dernier piège de l'éternel que tu m'as tendu sur le chemin des moissons mûres. Un seul mot dans la brûlure de midi, un cri soudain comme une flèche, et le ciel se fend. Toute la puissance d'ailleurs croule sur le monde, fouaille un troupeau des collines affolées, noircit et font la vieille dorure de froment, fauche des billets le cerisier en longue file, et la vallée au néant, comme les oripeaux d'une fête éteinte. Il n'y a plus devant moi qu'une tache d'autres lumières, où je trébuche et tombe, ébloui. Terrassé sous une grande cloche de lumière, et le battement de ses cris toujours plus précipités, comme d'un cœur qui suffoque sous l'afflux du sang, succombe. Mon fils, mon fils, mon petit, mon fils. Prostré sous cet arc d'appel d'un bord à l'autre du silence. Mon fils, Une fois encore, à l'extrême de lui, comme un dernier battement de plume. Puis la voix tue, à jamais. Je pose un pas toujours plus loin dans les sentiers des cygnes, qu'un seul froissement de feuilles farouches. J'apprivoise les plus furtives présences. Je ne parle plus. Je n'interroge plus. J'écoute. Qui connaît sa vraie voix? Si pure jaillisse-t-elle? Un arrière-écho de son sourdement la charge de menaces. C'est l'heure de silence que les bêtes séparent seules de la peur. Hier une douce biche blessée a pris refuge tout près de moi, si calme que les chiens des bourreaux hurlaient en vain, loin de ses traces perdues. Les oiseaux du matin tissent et trouent à coups de bec une immense toile de musique. Un roitelet me suit de branche en branche, à hauteur d'épaule. J'avance dans la paix. Qu'importe si la prison du temps sur moi s'est refermée, je sais que tu ne m'appelleras plus. Mais tu as choisi ton messager, l'oiseau perdu, la plus tremblante étoile, le papillon des âmes, neige et nuit, qu'essaiment au vieux sol, tout mes présences, appellent, tout signifie. Ces heures qui se fanent une à une derrière moi, comme les bousquets jetés par les enfants dans la poussière, je sais qu'elles fleurissent ensemble, au jardin sans limite, où tu t'épanches pour toujours. La houle des saisons confondues y verse à tes pieds, comme une vague le froment, la rose, la neige pure. Un jour, fait de 1000 jours, s'écolore et chatoie au seul battement de ta mémoire.
Tu sais, enfant, une fable. Et pourtant, l'âme sans défense, ouverte au plus faible cri, j'attends encore. Parfois, je redescends vers les bosquets rivérants des sapins et des frênes, où ma vie a reçu jadis sa secrète blessure d'éternité. Je retrouve un lieu sans mémoire, absent et familier tout ensemble, et prodigue d'une telle douceur d'accueil que je n'ose plus l'interroger, comme un hôte dont la parole s'embarrasse. Sous l'arc des Aulnes, les ruisseaux brisent et brouillent aux pierres noyées toute une écume de syllabes. Se reprend soudain avec d'étranges rires de gorge, change des voix et de reflets, double au miroir du seconde les pires roses d'un épilobe, puis détaille distantement une phrase si proche de l'humain que je m'épuise à la vouloir saisir, tandis qu'à mon épaule grésille une petite pluie d'aiguilles et d'écorce la salutation là-haut d'un écureuil. Le vent retour, et de tous les plus vents celui d'aujourd'hui peut-être, mais il fallait reprendre le chemin. Je n'en puis plus décerner à moi ces mystères où tout inexorablement me renfonce. Tu le sais, au centre de ma vie, il y a cette faille, cette transparence, ces suspens indicibles sur quoi se fixe, fasciné, mon regard et ma pensée. Un jour je fus admis vivante à l'éternel, ici même, dans cet espace innocent d'eau vive, de feuillage et d'oiseaux si vite rassurés. L'éternel n'est pas une terre promise à la pointe extrême d'enchaînement de sueur et de larmes, et nul n'en pourrait forcer l'accès par quelque intrusion frauduleuse, puisque nous sommes en lui. La connaissance qu'une grâce nous en accorde est brutale comme un rapt. C'est lui qui entre en nous dans un tremblement foncier, irrépréhensible de tout l'être. Notre cécité nous est arrachée d'un coup, comme la tête d'un œil tari. Celle du corps, celle du cœur, et la voix de nos morts s'élève aussitôt dans une ample et soudaine plénitude. Non plus vos anciens appels épeurés, toujours plus proches du silence, mais l'hymne triomphal, mystérieusement accordé à celui du sang, ce sang que j'entends et vois couler comme une sève mystique en chaque veine du monde. Oui, j'étais cet homme traversé, les doigts noués au manche tronc d'un frêle adolescent. J'en sens encore la lisse et fraîcheur à mes paumes. J'ai soutenu de tout mon corps l'irruption de l'éternel. J'ai subi l'assaut de l'ineffable. J'ai vu la vraie lumière, la même, baigner toutes ces choses périssables autour de moi, leur infuser une splendeur de symphonie. Depuis, un jamais plus silencieux a lentement pris possession du site. À chaque retour, j'ai senti le temps aux aguets, soucieux de venger sa défaite d'un jour, en multipliant les mirages, éludant parmi l'artifice les seules questions qui me reviennent toujours aux lèvres. Qui l'a voulu? Pourquoi?
sur son ordre, tout en rejoint sa plus quotidienne ressemblance et la soutient sans défaut, tout, jusqu'à la plume de ramier perdu, jusqu'à l'ombre d'une graminée sur le sentier. Mais l'espérance têtue et crédule, c'est elle, à travers tant d'années, qui n'a cessé de me ramener ici vers une quête sans réponse. Elle m'arrache au désarroi, elle innocente les êtres et les choses de leur naïve feinte. Le temps les force à mentir, me souffle-t-elle. Ils imitent l'oubli, mais tu le sens. Et eux aussi se souviennent de cette lumière. Ne les abandonne pas. J'obéis. Je retourne au pied du frêne d'autrefois. Je salue le large fût, la couronne de feuilles légères de mes anges. Une fois encore, je caresse doucement l'écorce profonde de gerçure, toute tigrée de mousse et délicate. Et je plie en vain. Pendant des heures sur la colonne qui se fait plus insensible que la mort, l'apparition miséricordieuse d'un signe, d'un souvenir, du reflet d'un reflet, une touche de soleil un peu trop vive, la tache d'or que l'ombre n'abolirait plus. Octobre. Et les mois ont-ils gardé pour toi leur nom? La nuit, la bise chasse une lune glacée aux pentes du ciel, et sur la terre les premières feuilles errantes. On les trouve au matin toutes pressées contre le seuil, étrange présent de l'homme. Il y a parfois une petite souris morte ensanglantée, quelques plumes, les grands tombés des grappes des vignes vierges, où le merle fourrache du bec ailes battantes. Des troupeaux des cloches suffoquent dans les brouillards, et celui qui étouffe aussi la voix, la tienne, la mienne, à qui parler si tu ne m'entends plus? La vie a muré les hommes comme la plus exacte des tombes. Ce peuple de sourds, les oreilles rompues de leur propre sang. Et tu sais, qui m'a conduit loin de eux, jusqu'à cette région perdue? Tu sais les appels, l'adieu, les larmes bues au sable du désert intérieur. Chaque nuit, chaque jour, j'attends vivant cette frontière du temps que nul pourtant ne passe avant son dernier battement de cœur. Nappe de neige trouée à chaque pas, toujours plus mince, sa frange extrême, enfin fondue à ce banc de brume ou d'absence qui est ailleurs. Délivre-moi de mon secret. Il faut que tu m'entendes. Oh, comment vivre tel entre deux mondes, écartelé, sans rémission? Et la lumière, mon dernier recours, m'a trahi. Fidèle autrefois, prompte à répondre au moindre regard qui tend l'heure, la saison, le point du jour, à peine maintenant m'a-t-elle suivi jusqu'au confins du temps que le nie avec une furieuse liberté d'esclave hors des chaînes. Elle flambe, elle s'étend, puis creuse dans l'ombre nouvelle autour de moi,
des crottes éblouissantes, où même morts accueillent d'un seul battement de cils la clarté retrouvée, achevant sans hâte leurs gestes interrompus. Tous présents, d'une indicible présence, et toi, seul attendu un vent. Ah, peut-être y a-t-il un autre ailleurs où tu te dérobes, irrité de mon accès fugace à l'éternel. Pardonne-moi, c'est toi seul que j'appelle, toi seul, tu le sais. Octobre. La brume déchirée a fui. Le soleil tiédit la haie d'un doux vert de cendre. Seules les plus hautes feuilles cèdent à la bise, flottent un instant sur le revers du ciel, puis rejoignent en grésillant leur ombre parmi l'herbe et la chair nue des colchiques. Un laboureur avance au long de l'étole. Son pas marque le temps dans la terre grasse, le temps humain, et la lumière suit l'attelage comme une humble servante aux mains dorées. Elle s'arrête quand le garçon debout, à la pointe du sillon, rappelle ses chevaux à l'arrêt et fait basculer le soc dans un éclair d'acier. Elle caresse la touffe de marguerite tranchée au pied du jeune corps. Une épaule, un bras pur. Et la voix sonne de nouveau comme un appel, vive et tendre. La seule qui te parvienne là-bas, dans sa vérité de chair et de sang plus puissant que la mort. Peut-être l'entends-tu déjà. Peut-être, saisi à l'écouter d'un obscur regret du périssable, as-tu repris la route sans mesure, ivre de reboire à la source de l'instant. Peut-être es-tu là, parmi nous. Peut-être, et tu trembles, ô présence plus menacée, plus fragile qu'une feuille. Entracte, 15 minutes.
Cette demeure que je n'ai plus la force d'assumer s'enlise dans les herbes mauvaises, surnoisement. Les pierres des murailles décellées, une mousse aveugle sur chaque tuile. Au cœur du jardin qui sent sauvage sans retour, une à une, les plantes usées s'effondrent sous l'ortie et le chardon. La clématite mauve est morte. Ah, que tu ne saches rien de cette agonie. Comment pourrons-nous vivre dans un ici qui ne ressemble plus? Le plus triste, cette pitié des êtres et des choses qui voudraient nous soutenir encore de toutes parts. La fontaine, nuit et jour, où viennent s'abreuver les derniers chevaux, et leur maître charitable ranime pour entendre notre grange en la gorgeant de bleu mûr. Les valets moissonneurs ne plongent plus au bassin leurs bras brûlés, mais l'eau chuchote ou chante sans faiblir. Elle cherche encore au creux des chambres l'oreille des dormeurs disparus, qu'on pourrait insinuer à tout prix ses secrets, tout ce qu'elle sait des entrailles terrestres, ces régions de sable, de ténèbres et de rocs où suante et se compose goutte à goutte sa source profonde. Qui l'entendra désormais bruire au bord de ses rêves d'été, leur fièvre vaincue par sa fraîcheur? Tout ici commence à douter de soi, scrute anxieusement son être même, toujours plus menacé. Les grandes constellations là-haut paissent et piétinent en cercle, au-dessus du toit l'herbe noire de la nuit, étincelante, mais oublieuse lentement de leur nom, vacillant sur le bord même de l'absence. Et le vent d'aube que tu mets, familier du tilleul en fleurs, des roses endormies, pour notre désarroi, comme une gerbe, son lien rompu cesse d'être gerbe et se nie en chacun de ses épis épars. Ce lieu des fées retombe à l'incertain et nous attire avec lui dans son vertige. L'espace lui-même n'est plus sûr. Non, ce n'est pas la demeure d'ici désemparée, fléchissant sous sa chape de solitude. C'est l'autre qui nous attend, l'autre. Ô maison natale, comme une tache de neige la nuit, ces murs luisent doucement derrière un réseau de ramures et d'années, au fond de temps, parmi les vertigineuses prairies de l'enfance. Si vaste que nulle voix n'aurait pu rejoindre les faucheurs sur la frange du domaine, quand, midi proche, et toute rose ébue, même sous le dôme des vergers, il tendait l'oreille, impatient d'une table mise, avec la soupe et les gras quartiers de lard gris et rose. Mais quelqu'un au loin les afin à pleine corne, et l'invite rouler longuement par l'étendue, comme une sourde chaîne de sons à écho, contre le mur d'ici, pendue au cordon de laine, cette creuse corne venait lisse, une tache de lumière à la mouchoir, 100 fois je l'ai saisie, mise aux lèvres, retirée. Ces appels jadis traversaient l'espace. Aujourd'hui, c'est le temps encore impur qu'il devrait vaincre. On ne triche pas avec lui. La ranimer avec mon souffle, éveiller à demi les anciens porteurs de faux. Quel trouble, quelle terreur saisir ces ombres presque aveugles, perdues loin du sentier, parmi les hautes graminées, ou prises encore jusqu'aux genoux dans une flaque de néant. Ô mère,
Garde-moi de ce jeu cruel, que je puisse un jour franchir le seuil sans fraude. Mais l'infinie fidélité des oiseaux, de l'enfance, le royaume de leur chant, de leur vol ouvert comme un miséricordieux refuge. Les déserts d'une âme sans voix, soudain peuplés de leur voix. Les poètes rachetés de son silence, quand la jubilation des alouettes émeut le ciel jusqu'à sa cime. Un seul merle, dans la haie encore nue effacée d'hiver, et qu'une fauvette chante à l'aube ivre sous l'averse de juin, le noir greffier du petit jour, notre bourreau, cesse aussitôt de requérir, de torturer, se dissout et s'écoule au fil de l'ombre. Leur fidélité, leur familiarité, leur pitié délicate et leur détresse, parfois, sœur profonde de la vôtre. C'est elle qui fait de eux vos messagers, nos guides, toujours prompts à prendre le relais des volonts signaux exténués. Je n'ai pas su tout de suite vous entendre. Nul ne le peut sans avoir vu se décanter lentement sa tristesse. Mais sitôt retrouvé une transparence, quel saisissement quand les bouvreuils dans les bosquets d'octobre, une flamme rose parmi les frênes aux feuilles noircies, m'a jeté son appel, cette plante, la tienne, indubitable, qui console et déchire un cœur mal résigné à l'adieu. Comme tu les aimais. Rappelle-toi les rouges gorges cernées par la neige, au fond du temps jadis, dans les jardins perdus. Son angoisse derrière la vitre aux pâles fougères de givre, l'arbre étrange où il nichait, ce dôme d'aiguilles impénétrable au gel, et son nom oublié, plus étrange encore. Remonteront-elles un jour de l'abîme temporel ces syllabes ensevelies? Là jamais de ta voix, tu, se verra-t-il dénoué? Sans trêve, quotidiennement. Je m'interroge. Hirondelle découvreuse d'espace, corps sans poids sous les longues plumes d'acier bleui, une tache de sang immémorial à la poitrine, chaque matin, dès ton fil perchoir vert dégrisé, tu fonçais furieusement, suraigu, frôlant, dénonçant, débuchant les faux sommeils du chat parmi les jacentes et bouclées, et les rites accomplis, remontés à ton chant toujours plus serré, plus volubile. Compagne écoutée sans fin contemplée, ouvrant, reployant une aile puis l'autre, avec des clins d'œil alternés, et ce grésillement des gorges avant chaque pause de la voix, aussi semblable à tes sœurs, la haute tournoyante, si prête à les rejoindre au plan du ciel, que notre fraternité me semble naître chaque jour d'un nouveau miracle. Je n'entendais pas les timides appels surgis, peu à peu, de ta seule fidélité de présence. Je ne savais pas nos rencontres concertées, ni pourquoi tes brusques fléchissements d'angoisse au cœur même de l'exultation. Et toi, tout habité de ton secret, désireuse à mourir demain à faire confidence, la ferveur,
l'entêtement, la colère. Le désespoir nourrissait ton chant à le rompre. Tu tremblais, toute proche de la transe, et je voyais battre ta gorge sous le bec entrouvert. Que peut un petit oiseau contre la vieille surdité des hommes? Ils épellent, oui, les roucoulements des ramiers ou les exercices du merle en soir, au bas du ciel d'avril, mais c'est pour perdre souffle à la première alouette. À mon tour, j'essayais de suivre note à note, haletant, ces effusions éperdues, comme on écoute déferler parfois aux lèvres des dormeurs un flux d'obscures paroles. Au-delà du chant, à travers lui, je le pressentais. Des choses étaient dites sans relâche, où nous apprendrions enfin nos pouvoirs profonds, mais quelque chose à moi demeure clos à ces langages, exclu de la merveille et du secret, rompu d'attente, chancelant comme un chercheur des trésors aux mains vides. Oh, la tristesse de retour, par les chemins de champs, la dernière alouette retombée au chaume, sous la voûte où déjà s'illuminait le mortel affût des guetteurs. Vos cris, vos chants, qui se crispent et se soufflent à les déchiffrer à peine jaillis, s'obstinent en vain. J'ai subi la leçon cruelle, menée des ans, cette poursuite est toujours prête à sombrer devant le non d'un impossible échange. Mais dans le temps même, où le chant de l'hirondelle au bord du matin s'amenuisait sans cesse, rongé par l'imminence de l'échec, est redevenue peu à peu cette pauvre prière balbutiante, dans la région la plus obscure de l'être, la lumière d'une sourde certitude, ô naissance inespérée, s'éveillait comme une réponse à la défaite du vouloir et du désir. Une vérité s'élevait à moi, pareille à cette pâleur d'horizon quand l'aube dégage de l'ombre sans violence le visage, les mains du marcheur nocturne, et desserre doucement sa gorge nouée. Tout ce que les oiseaux m'ont voulu dire, et que j'avais laissé fuir, croyais-je, comme les vanneurs maladroits jettent sa graine au vent avec la balle et les glumes. Tout est sauvé, tout a trouvé le chemin du cœur. Se creuser où leurs millions d'appels s'effondrent enfin dans l'or d'une voix unique. J'entends cet hymne sourdre en moi, chaque inflexion persuasive au-delà de toute parole, étrangement familière aussi. Car c'est toi, oui,
Je te reconnais. Disparu, mais plus proche encore qu'au long des mois d'été, petite sœur véhémente. Vos lits sont vides. Ces barques aériennes de paille et d'éboue, amarrées au chevron de l'aventoire, vous aviez peu à peu rejoint le silence. Plus de criantes chasses au crépuscule. Enfui le cessant des moucherons dorés. À peine quelques pépiments d'angoisse avant l'immense envol. Nos pépiments angoissés, oui, et cette grande agitation d'ailes, nous pressentions l'envol. Bientôt l'espace aurait pris sa transparence. Il y tarde parfois, ce feutre de brume à l'aube et des taches de nuages, la nuit désoriente le ciel. Où lire notre route dans cette confusion d'étoiles? Comme je l'ai vécu, votre inquiète attente au crépuscule d'arrière-été, quand le jeune de chômeur, la tête et la main levées, me désignait sans joie votre ronde là-haut fiévreuse jusqu'au vertige. Et moi, du ciel, je prenais soudain vos deux visages dans une boucle de vol, pour les perdre, les reprendre aussitôt. Mais la grande nuit du départ, nos battements de plumes froissant les airs comme une soie, chacun de mes coups d'aile allégé par ce poids de souvenirs et d'images, le nid au-dessus de la fontaine, hérissé de petits becs béants, notre long compagnonnage, ce secret aussi qui devait enfin t'appartenir. Il m'appartient, oui, mais si grave et comme voilé, que son approche m'intimide encore. Écoute, j'ai veillé parfois jusqu'à l'aube sur la colline moissonnée. J'ai interrogé sans fin les purs espaces où bruissaient encore, imperceptiblement, les vols de vos essences invisibles. Peu à peu l'âme, étrangement, s'ouvrait de ses profondeurs constellées et semblait les accueillir en soi, jusqu'à rejoindre elle-même leur ampleur. Saisie, quittée par des brefs sommeils, je ressentais toujours mieux cette invasion de l'étendue. Et l'instant vint, il faut que tu me croies, ou, si lointain que le but de votre vol pût m'apparaître, je l'entrevis en moi, comme si je contenais le monde. Il n'y avait pas, il n'y aurait plus d'ailleurs. Enfin, le seuil du secret franchi. Vite, avant que la vision ne t'abandonne, apprends donc ton pouvoir. Ne prolonge plus une attente sans issue. Ferme les yeux, contemple, éprouve ta profonde réalité intérieure. Ces grands espaces temporels liés entre eux par une transparence que l'amour seul peut parfaire. Qu'il y parvienne, et les retrouvailles sans prix te seront données. Oui, tu contiens le monde. Il n'y a plus d'ailleurs pour toi dans l'étendue. Il n'y en aura plus au cœur du temps si tu l'assumes aussi et le cernes en toi pour une suprême décantation. Et celle qui s'était tue, comme reprise par la vague d'un infrangible sommeil plus puissant que vos deux cœurs, c'est elle que tu vas rejoindre enfin. Aurais-je quelque heure à préférer? Quelque site? Gagne un de ces lieux où l'illumination d'une seconde t'a révélé jadis à toi-même, et lié du même coup à ce paysage d'accueil, toujours plus fraternel, jusqu'à sa plus douce colline, sa plus humble touffe de fleurs. Oui, je saurais les choisir, m'étendre, fermer les yeux, me ce revoir antérieur dont tu me fais l'annonce miséricordieuse. Je tremble à les sentir si proches. Oh, je rêve d'une présence pure, d'un jeune intercesseur, d'un frère de deuil à mes côtés, et nous irions ensemble vers la rencontre promise, chacun traversant sa propre transparence, pour parvenir enfin à cette lumière qui s'éveille aussi en chacun de nous, mais où tous se retrouvent.
Les laboureurs qui m'ont montré au ciel de son village vos tournoiements d'inquiétude avaient le regard brouillé de larmes, et je n'osais lui demander le pourquoi de sa tristesse. Mais ses lèvres soudain descellées, il a murmuré le nom d'une jeune morte, la voix rompue bientôt par ces difficiles sanglots d'homme où l'être tout entier se déchire. Oh, courir à lui, le prendre par la main, l'amener sans rien dire au bord du labour, dans l'herbe refleurie, ensemble, sur nos lèvres le nom de celle que nous avions perdue, attendre que la voie se ouvre à nous. Ô mère, ça n'est fini de ces questions remâchées au long des ans, dans l'usure de toute résignation, comme une herbe d'amertume. Ô mère, un oiseau m'a donné la seule réponse. De deuil en deuil, il a fallu toute une vie, toute ma vie, pour recevoir enfance et dans l'immérité le secret qui va nous joindre. Ô mère, écoute, écoute. Il n'y a plus d'ailleurs. Les laboureurs étendus près de moi, les yeux clos, la sombre frange des cils encore humides, mais au moment de la lumière, le jeune visage a retrouvé sa douceur. Le désordre des traits cède à l'impalpable caresse, le souffle s'allègue, les sursauts du cœur sont calmés, la poitrine pure se soulève et retombe sans hâte. Elle découvre, cache, découvre au pied de la paille d'or luisant une flaque de ciel. La touffe de bleu est sauvée du soc par miracle. Ô frère, ta main crispée sur la mienne s'abandonne. La chaleur, le sang lui sont rendus. Je la sens et ne la sens plus qu'à peine, comme à l'instant d'un adieu, présence encore, mais faiblissante. Car tu t'éloignes, immobile, sous tes paupières fleurissent déjà les images du temps retraversées. Tu me précèdes dans la transparence. Où vais-je rester prisonnier de l'instant et du lieu? Mais comme une fraternelle réponse, tu souris, dormeur tout proche. Ton sourire aideux, qui n'osait espérer, voit soudain l'exaucement de son espérance. Il naît à tes lèvres comme l'annonce éblouie de vos retrouvailles. Je le sais. Maintenant, je pourrai parcourir à mon tour ces espaces tout de suite tout ouverts à ton innocence, aussi purs que les ciels des migrateurs. Le pays autour de nous, qui descendait vers le soir dans une gloire à chaque minute, plus chaude et plus dorée, une autre lumière le cécite aujourd'hui, sourdement infuse, dans l'étendue, fixe, pâle comme un lait diaphane. Oh, je la reconnais, cette clarté de septembre, toujours plus douce et plus hardie. Elle caresse et fige à la fois, et l'interrompt l'échange mouvant des formes et des ombres. Tout s'isole, se dépouille, se resserre sur soi-même, retrouve la gravité, la paix d'une immuable présence au cœur du cristal absolu. Lumière blanche, comme une voix blanche. Je n'entends plus qu'elle, prisonnier peut-être d'un mirage sans durée. Non,
l'hirondelle n'a pas menti. La longue chaîne de bleu qui portait jusqu'à l'horizon ma pensée se rompt et se disperse. Belles ombres couleur de lavande sur la poussière du chemin. Fumée de feux de fan est celle qui couronne le sombre, la sombre rose d'un village perdu. Les monts là-bas au bord du ciel, une chongée des gentianes et le ciel lui-même, sur le lent paupière des nuages comme un regard. Je les vois pâlir, se dissoudre peu à peu, est encore lui-même dans l'étendue, comme les nuages et brouilleurs étoiles avant la nuit d'un vol des oiseaux. Une vapeur, une buée encore, puis l'indicible avènement de la transparence. Seul, étrangement, l'azur bleué épargnait sa vive au seuil du gouffre d'espace et du temps pur. Tache de ciel, lueur bientôt, sous mes paupières closes, d'un bleu si tendre qu'il aimait comme une innombrable appel. Déjà, mais ces mots hors du temps viennent de mourir. Du plus lointain de l'abîme, un écho s'efforce à répondre, plus fragile qu'un jeune germe hors du terreau du silence, dans la lumière de l'éternité. Une tache de ciel, une tache couleur de ciel. Le bleu profond des corolles en couronne, je me penche, tends la main, nul bleu est mon Dieu. Mais les fleurs dont j'ai cherché toute ma vie, un reflet dans le regard des hommes. Ah, les voici retrouvées, ces petites anémones apennines, taches d'azur jadis, amas d'étoiles hors de feuilles enfouies légers, dans l'ombre, sous les sorbiers de notre jardin, ô mère, sous les sorbiers de notre jardin. Agenouillé de nouveau devant elle, réaccueilli par les bandes de fleurs qu'à peine le berceau quitté j'ai découvert, balbutiant de joie, au bord des corbeilles versicolores dans l'odeur de l'herbe froissée, et visité tour à tour par une procession de parfums. Il se ranime, il baigne de nouveau ma nuque. Chaque souffle descendu des monts les recueille et me les apporte. Ayant frôlé les jasmins, les buis amers et les lilas, il ranime à leur tour l'espace, et la façade apparue m'appelle de sa lueur comme un long champ de neige. Le pain rené sur la pelouse est jonché de ses pommes avec des vieux pruniers moribonds. Pour ces présences autour de moi qui s'élèvent et récomposent dans la fièvre et la paix la toute présence, comme pour guérir ce lieu de sa blessure d'attente infinie. Là-bas, le valet bleu s'arrête, attire de son râteau hors du ciel une touffe de cerises suspendues, et la belle couleuvre à ses pieds si nus et s'enfuit dans un frémissement d'herbes hautes. Je connais toutes ces choses, moi-même reconnues, saluées. Dans la lumière où jouent les rouges gorges orange et gris comme une fausse feuille morte. Il s'approche, s'éloigne vers son arbre au nom retrouvé, revient, me suit,
me cerne, m'accompagne du vol et du chant, cette grappe égrenée sans fin de prières et de rires, jusqu'au vieux seuil usé, entre ces buissons de laurier rose, le seuil des retrouvailles, ô mère, où toute parole dans l'ineffable clarté se défait comme une vaine écume. Nous avons interprété pour vous, bien sûr, le Requiem de Gustave Roux avec Annalisa Stagliano au piano. Création lumière, Monsieur René Donzé. À la technique, Aurélien. Merci. Dans une mise en théâtre, Monsieur Jean-Pierre Raffaelli.